Ada lari ka sana tadi, yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi-pagi mancing. Di Yusi di situ. Lah, Yusi pung su dapa makang ka balong? Sadiki lai dia dapa pukul ka sini lai, yo. Bisa apa saekor ini? Bang punya. Su ada yang strike. Hah? Yang lagi seng bawa, mana ada pung barang. Tau lima lai, lima ekor. Jaga mata. Kita bangun terlambat lai. Strike. Akang dia maso di bawa landeng. Apa? Ya wa, ya wa? Musti bilang apa? Ya wa, ya wa? Ada tagayu. Dia sudah, Pak. Dia bilang dia pung ikang langganang ini ka? Ikang langganang. Mo sisa ekor dogi. Dia pung ikang langganang. Strike. Mo si makang mata kalcigi ni. Dia makang mata kalkosong. Apa ni, kauling akang mo si? Ikang bakar saekor lah. Jang. Oke, awas tuh. Aduh, duh, duh. Aduh, duh, duh. Saekor lah. Dia makang mata kalcigi. Dia makang mata kalcigi. Beta jig akang deng mata kalcigi dia makang ini. Dasar. Musi. Dia gulung-gulung akang to, gulung mata kalcigi ni, akang dia makang. Dia kan makang beta pung, dia kumpul dari bawah ni, dia naik ke atas. Baru dia makang di dua-dua di atas. Dogi. Kalau dia berapa? Dia sudah berangkat ini. Dia kan pusing, ini habis. Lamanya itu tidak. Ditelang itu. Ditelang. Hah. Beta biking tarus. Seng ada umpang. Iyo, kan. Pake mata kalcigi saja kosong. Dia makang memang ikang ini ikang. Ikang nasi panas memang dia sambar apa saja. Rangkis dia sambar. Dia sambar apa saja. Ih, dia lari ikut e. Seng makang sudah, buaya. Ih, sabar e, beta pulang ambe beta pung jig dolo. Daripada ada kosong. Seng. Make akang sana tu, Bang e. Di Kapal Putih. Iya, Kapal Putih ka sana ada akang pung galombang-galombang sana tu. Mosi sudah tidak mau makan. Nanti kita coba pake metal jig besok pagi aja. Mungkin itu saja dulu video hari ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.